pemapasan yang akan disampaikan oleh Al-Fadhil Habib Ali Zainal Abidin Hafizahullah Ta'ala. Dengan itu Ketua Majlis persilakan Al-Fadhil Habib. Tafadhal masykuran majura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada yang berbahagia Al-Fadhil Al-Ustaz Hafiz, kepada semua yang hadir pada majelis ilmu pada malam hari ini. Alhamdulillah masih diberi oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat sehat, nikmat masa untuk kita dapat manfaatkan demi untuk menambah timbangan amal baik kita dengan perbuatan yang baik dan meningkatkan ilmu pengetahuan kita sebagai lampu atau cahaya yang menerangi perjalanan kita menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan ilmu kita dapat membezakan mana yang hak, mana yang batil, mana yang ma'ruf, mana yang mungkar. Sehingga kita dapat melazimkan diri pada yang ma'ruf dan menjauhkan diri daripada yang mungkar. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami kebenaran untuk kami mengikutinya. Dan tunjukkanlah juga kepada kami akan kemungkaran dan kebatilan untuk kami dapat menjauhkan diri kami daripadanya. Amin, amin, amin. Berbicara tentang dunia mazra'atul akhirah. Dunia ini kebun menuju akhirat. Seperti mana diberikan penjelasannya sebentar tadi oleh Ustaz Hafiz, merujuk untuk cara memahami kita dalam hidup di atas muka bumi ini adalah menuju ke akhirat, dan akhirat itu adalah hakikat kehidupan yang sebenar. Saya ingat pada pertemuan yang lalu saya nukil firman Allah Subhanahu wa taala mengenai kehidupan yang terbagi kepada dua bahagian. Yaitu kehidupan di dunia dan kehidupan di akhirat. Dan di antara dua kehidupan ini yang merupakan hakikat kehidupan adalah kehidupan di akhirat. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Wa mal hayatud dunya illa lahu wa la'ib wa innad daral akhirata lahiyal hayawan." Tidaklah kehidupan di dunia ini melainkan hiburan dan permainan, sementara kehidupan di akhirat adalah sebenar-benar kehidupan. Disebutkan pada ayat ini tentang dua kehidupan. Yang satu kehidupan yang penuh dengan cabaran, penuh dengan ujian, kehidupan yang menentukan kehidupan yang akan datang, yaitu kehidupan di akhirat. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala ketika menceritakan tentang kehidupan di dunia dan juga cabarannya, katanya, "Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Melalaikan kamu at-takatsur, saling memperbanyak keduniaan yang melalaikan kamu daripada akhirat. Sehingga kamu masuk ke kubur, yakni merujuk kepada kehidupan di dunia, yang ramai orang tertipu dengan kehidupan di dunia hanya untuk menumpuk keduniaan sahaja. Sehingga dia masuk ke kubur, barulah mereka sadar, "An-nasu niyam wa idza matu intabahu." Manusia ini tidur, bila ia mati baru dia sedar. Demikian kata-kata hikmah dikatakan oleh para arifin, merujuk ramainya orang yang lalai berada di dunia, walaupun ia adalah merupakan peluang emas bagi orang yang mahu menginsafi arti hidup di dunia. Kata Imam Asy-Syafi'i mengatakan, kalau di dalam Al-Quranul Karim tidak ada ayat yang turun kecuali surat Wal Asri sahaja,
maka itu sudah memadai untuk menyadarkan manusia. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Demi masa, merujuk kepada sumpahnya Allah pada masa, dan di sini secara general merujuk kepada setiap masa, termasuk masa umur dunia ini. Dunia pun mempunyai umur, dan ianya adalah merupakan umur yang paling panjang pada ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dihuni oleh manusia. Manusia hidup di atas muka bumi ini mempunyai umur yang terhad. Dunia pun juga mempunyai umur yang akan berakhir dengan penghabisan satu hari nanti. Berapa ramai sudah berjalan di atas muka bumi, akhirnya berada di dalam perut bumi. Bumi ini pun juga akan berakhir dengan pengakhiran. Seperti mana yang di atas orang-orang makhluk yang hidup di atas muka bumi berakhir, bumi pun juga akan berakhir satu hari nanti. Allah berfirman, wal 'asri, demi masa. Ini merujuk kepada setiap masa, termasuk umurnya dunia ini, umurnya bumi ini. Wal 'asri, innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia berada dalam kerugian pada masa yang dilalui oleh manusia di dunia, pada waktu yang diharungi oleh manusia di dunia. Di dalam bahasa Arab ketika disebutkan kalimat wal 'asri yang berarti sumpah, dan itu merujuk kepada satu berita penting yang akan disampaikan oleh Allah, sehingga didahului dengan sumpah. Tiada halangan bagi Allah untuk bersumpah demi apa saja. Namun bagi manusia tidak dibenarkan bersumpah kecuali dengan nama Allah. Tetapi bagi Allah boleh bersumpah demi apa saja. Dengan makhluknya, dan setiap makhluk yang dipilih oleh Allah untuk menjadi sumpahan bagi Allah, ada sebab kenapa Allah bersumpah demi makhluknya itu. Kalau Allah bersumpah demi waktu malam, karena ada hikmah pada malam. Kalau Allah bersumpah demi waktu siang, karena ada rahasia pada siang. Kalau Allah bersumpah demi waktu duha, maka ada maksud kenapa duha digunakan sumpah oleh Allah. Bila Allah bersumpah demi langit, karena ada tujuan kenapa langit dipilih untuk menjadi sumpahan. Demikian juga pada makhluk-makhluk yang lain yang dipilih oleh Allah untuk menjadi sumpahan, karena ada hikmah yang dikehendaki oleh Allah dengan dipilihnya makhluk itu sebagai bahan sumpahan. Pada ayat ini bersumpah demi masa merujuk kepada umur. Baik itu umur manusia, baik itu umur dunia, baik itu masa yang dilalui di setiap zaman. Wal 'asri innal insana lafi khusrin. Inna, sesungguhnya. Kalimat pasti dalam bahasa Arab, inna ini namanya harfut taukid, huruf pasti. Innal insan, sesungguhnya manusia pasti, lafi khusrin, sungguh dalam kerugian. Yakni sumpahnya Allah dengan menggunakan huruf pasti hanya untuk memberitahukan tentang kerugian manusia. Maka tidaklah ini diberitahu oleh Allah, melainkan memang hakikat dalam hidup ini ramai manusia yang rugi. Sehingga secara khusus Allah memberitahukan tentang ruginya manusia dengan sumpah dan juga dengan huruf pasti. Yakni ingin memberitahukan kepada kita, ramai orang yang tak mahu sadar mereka berada dalam kerugian dan tidak mahu menginsafi kalau mereka berada dalam kerugian karena tidak memanfaatkan masa dan umur yang diberi. Oleh sebab itu bersumpah demi masa. Dikecualikan oleh Allah orang yang tidak rugi daripada sekian ramai yang terbanyak yang rugi. Illal ladzina amanu, kecuali orang-orang beriman, beramal saleh, ingat mengingatkan dalam kebaikan dan ingat mengingatkan di dalam kesabaran.
Kata Imam Syafi'i, kalau tidak turun ayat Al-Quran kecuali surat wal asri sahaja, maka sudah mencukupi untuk manusia sadar. Pada ayat Al-Hakumut Takatsur yang saya baca tadi, Nabi mengomentari, ketika Allah menceritakan tentang manusia dalam hidup ini, yang rakus, yang mengabaikan peluang untuk beribadah di dunia, karena sibuk dengan urusan keduniaannya, Nabi bersabda, Ibnu Adam, yaqulu Ibnu Adam, mali mali. Manusia ini ramai yang hanya mengatakan hartaku, hartaku. Mali mali. Maksudnya duit aku, duit aku. Harta aku, harta aku. Maksudnya fokusnya dalam hidup hanya untuk harta benda. Nabi bersabda, wahal maluka illa ma akalta fa'afnait. وَمَا لَبِسْتَ فَأَبْلَيْتَ وَمَا تَصَدَّقْتَ فَأَمْضَيْتَ. Harta kamu yang sebenar itu, yang kamu sibuk cari hari-hari, yang sebenar menjadi hak kamu, yang kamu makan dan hilang, habis. Yang kamu pakai, yang lama-lama pun akan rusak juga. Dan apa yang kamu kedepankan, itulah yang kamu simpan. Harta kamu yang kamu makan. Kita kalau ada hidangan makanan di situ ada macam-macam menu, of course kita tak sanggup nak makan semua itu. Setakat mana perut ini mampu untuk menerima makanan, yaitu sudah kita punya rezeki, kita punya harta yang kita boleh makan. Kalau dihidangkan di situ satu kambing, kita hanya boleh makan satu bahagian daripada daging kambing sedikit, kita tak boleh nak katakan semua yang ada di luar itu, atau yang kita tidak makan bukanlah jadi hak kita untuk memakannya, orang lain akan makan. Yang menjadi hak kita dan milik kita yang kita makan saja. Demikian yang kita pakai. Seseorang mungkin ada lebih daripada satu helai pakaian, tapi tidak mungkin dalam satu hari, dalam sekali pakai dia akan pakai 10 pakaian. Dia akan hanya pakai yang lekat di badannya. Yang selebihnya anytime boleh menjadi hak orang lain. Demikian yang dikedepankan, itulah yang disimpan. Itu yang kekal. Adapun yang kita makan, hilang. Saat itu juga, manisnya durian tidak akan kekal manis. Melainkan beberapa saat kita makan, hilanglah rasa manis itu, tinggal bau sahaja. Sedapnya daging, makanan apa saja yang kita makan, hanya di lidah sahaja, dan tiada berkekalan rasa pada makanan yang kita makan. Yang kita makan hilang saat itu juga. Yang kita pakai pun akan sirna, akan habis dan rosak juga. Yang kekal adalah yang kita kedepankan, itu yang disimpan. Adapun makanan dan pakaian satu hari nanti akan berpisah dengan kita. Demikian yang dijelaskan oleh Nabi SAW memahami objektif di dalam hidup. Pada tajuk yang diberikan ini, perumpamaan yang ada di dalam Al-Quran, yang timbullah istilah yang dipakai tadi adalah dunia ini kebun menuju akhirat. Terdapat istilah-istilah lain yang menggambarkan kehidupan dunia, namun mempunyai tujuan yang sama, yaitu hidup di dunia untuk beramal. Akhirat tempat untuk menuai. Umpama orang menanam, pasti akan menuai. Itulah kehidupan di dunia, untuk beramal, untuk petik buah. Perumpamaan lain yang diberikan oleh Nabi SAW tentang kehidupan di dunia. Katanya, Nabi memegang bahu Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Katanya, kun fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abir sabil. Jadilah kamu, wahai Ibnu Umar, walaupun tujuan ini ditujukan kepada Abdullah bin Umar, namun al-ibratu
bi umumil lafzi la bi khususi as-sabab. Yang menjadi tolak ukur pada hadis Nabi itu bukan pada nama seseorang atau sebab wurudnya hadis, sebab statement hadis. Tapi yang menjadi tolak ukur itu hadis untuk semua umat Nabi SAW. Walaupun kata-kata ini ditujukan kepada Sayyidina Abdullah bin Umar, tapi ia ditujukan kepada semua, termasuk kepada saya, termasuk kepada semua yang hadir dalam majelis pada malam hari ini. Katanya, kun fid dunya. Jadilah kamu di dunia ini umpama gharibun, orang asing, yang pasti akan balik kampung. Au abir sabil, atau orang yang hanya melintasi. Kalau orang sedang melintasi jembatan, tidak akan mungkin kekal berada di tengah-tengah jembatan. Jembatan tidak dijadikan jembatan, melainkan hanya untuk dilintasi sahaja. Inilah kehidupan di dunia yang digambarkan oleh Nabi SAW. Di dunia ini, kita sebagai seorang asing atau orang yang melintasi, orang asing tidak akan berpikir untuk kekal berada di tempat itu. Pasti satu hari dia akan kembali ke tanah air selagi mengidentifikasikan dirinya sebagai seorang asing. Oleh sebab itu tidak ada di atas muka bumi ini yang tidak asing. Hatta dia mendakwa dia bukan orang asing. Siapa yang kekal di atas muka bumi ini? Siapa yang hidup lama tak mati di atas muka bumi ini? Kita sudah generasi yang keberapa dalam silsilah kita daripada Nabi Adam alaihissalam. Semuanya pergi. Oleh sebab itu ada beberapa wasiat yang diwasiatkan oleh Jibril kepada Nabi SAW saat menziarahi baginda Rasulullah, mengajarkan bagaimana memahami filosofi dalam hidup ini. Katanya, ya Muhammad, ahbib man syi'ta fa innaka mufariquh. Hai Muhammad Rasulullah, cintai siapa saja kamu akan cinta. Ketahuilah satu hari kamu pasti akan berpisah. Wa ish ma syi'ta fa innaka majziyun bihi. Dan hiduplah kamu sesuka kamu. Ketahuilah satu hari kamu pasti ish ma syi'ta fa innaka mayyitun. Hiduplah kamu sesuka mana kamu mahu hidup, mau panjang umur berapa terpulang. Tapi ketahuilah satu hari kamu pasti akan mati. Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi. Beramallah apa saja kamu nak beramal, tapi ketahuilah satu hari kamu pasti akan dibalas atas perbuatan kamu. Wa'lam anna syarafal mu'min fi qiyamil lail. Ketahuilah bahwasanya kehidupan orang beriman, kemuliaannya itu terletak pada bangun malam. Wa izzuhu fi istighnaihi 'anil nas. Dan kebanggaan seorang beriman itu bila merasa cukup daripada apa yang dimiliki oleh orang lain. Yakni memiliki sifat qanaah daripada apa yang diberi oleh Allah dan tidak kemaruk dengan apa yang dimiliki oleh orang lain. 5 nasihat disampaikan oleh Sayyidina Jibril kepada baginda Rasulullah SAW menggambarkan bagaimana sepatutnya manusia hidup di atas muka bumi. Gambaran yang diberikan oleh Nabi tentang hidup di dunia umpama orang asing, au abir sabil, atau orang yang sedang melintasi. Di dalam gambaran yang lain, baginda Rasulullah menggambarkan saya ini, perumpamaan saya dengan hidup di dunia umpama orang berteduh di bawah pokok. yakni transit. Tadi musafir. Sekarang digambarkan transit. Umpama seorang yang sedang berteduh di bawah pokok dan menyambung perjalanan. Masa di dalam pokok itu untuk berteduh, itulah masa di dunia. Yakni tempat untuk singgah sahaja. Untuk meneruskan perjalanan menuju akhirat. Dalam gambaran yang lain, ini
perumpamaan-perumpamaan yang diberikan, baik itu dalam Quran juga dalam hadis, supaya dengan perumpamaan itu untuk mendekatkan pemahaman kita tentang arti kehidupan. Kita dalam Al-Quranul Karim, saya ingat dalam pertemuan yang lalu, digambarkan hidup di dunia ini umpama hujan turun, membasahi tanah dan tumbuh-tumbuhan, kemudian tumbuh-tumbuhan itu menjadi kering, kena hembus angin, kering balik dan kosong balik tanah itu daripada tumbuh-tumbuhan. Macam itulah kehidupan juga di dunia, tak ada yang kekal. Di dalam hadis Nabi, tadi Nabi mengatakan kita hidup di dunia umpama orang asing. Kemudian digambarkan umpama orang transit. Kemudian digambarkan oleh Nabi SAW di dunia ini orang untuk bekerja dan kematian itu untuk rehat. Saat jenazah dibawa oleh sahabat untuk dikuburkan, Nabi bertanya, mustarihun au mustarah. Ini jenazah ini sedang rehat atau menuju tempat rehat, atau orang lain yang rehat daripada keburukan orang ini. Merujuk kepada yang pertama, orang yang meninggal dunia itu rehat dari Allah berikan di dunia. Itu profesinya, itu dia punya usaha. Kematian adalah tempat untuk dia rehat. Pensiun daripada bekerja, tinggal menerima KWSP yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita dalam hidup di dunia ini perumpamaannya kita simpan duit KWSP. Tujuannya adalah supaya kita di masa tua boleh memanfaatkan hasil daripada apa kita punya kerja. Di dunia pun kita sudah melihat orang simpan hasil kerjanya di dunia, sebelum wafat pun sudah dapat petik dia punya buah daripada simpanannya. Sehingga di masa tua tidak membebankan kepada orang lain, dia boleh pergi umrah daripada simpanan itu, dia boleh penuhi keperluannya dengan simpanan itu, sampai akhir hayatnya. Macam itu juga kehidupan di akhirat nanti adalah untuk memetik buah daripada apa yang disimpan daripada amal perbuatan baik ketika berada di dunia. Oleh sebab itu, kita di dunia ini berniaga dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam beberapa hadis Nabi Muhammad SAW, ketika baginda didatangi oleh seorang anak yatim. Anak yatim datang kepada baginda Rasulullah SAW mengadu kepada baginda Rasulullah mengenai Abu Lubabah. Abu Lubabah jiran kepada anak yatim ini yang mempunyai pokok korma di laluan sebelah rumah anak yatim itu, yang ingin dibangun macam satu pagar penutup rumah di rumah anak yatim yang lalu kepada tempat di mana tempat ditanamnya pokok korma oleh Abu Lubabah. Oleh karena pokok korma itu milik Abu Lubabah, maka si anak yatim tidak boleh untuk memotongnya tanpa meminta izin. Anak yatim datang ke tempat Abu Lubabah dan memberitahukan untuk memotong pokok korma. Abu Lubabah tidak bersetuju. Anak yatim itu report kepada baginda Rasulullah, maka baginda Rasulullah datang untuk menyelesaikan perbezaan antara jiran dengan jiran. Di saat baginda Rasulullah sampai, maka baginda Rasulullah SAW melihat memang kawasan itu adalah haknya Abu Lubabah. Jadi tidak semudah apapun seseorang boleh mengambil, merampas hak orang lain dengan sesuka hati. Maka baginda Rasulullah menawarkan kepada Abu Lubabah untuk memberikan izin pemotongan pokok korma untuk menjadi laluan, bangunan, pagar, rumah anak yatim itu. Abu Lubabah enggan untuk menyerahkan pokok korma itu. Dalam hal ini baginda Rasulullah SAW menghargai hak
Maka Nabi offer yang lebih tinggi. Katanya Abu Lubabah, biarkanlah pokok korma kamu ini dipotong. Aku jamin untuk engkau al-idhiq. Idhiq ini dahan daripada pokok korma di surga nanti. Abu Lubabah pun masih tetap enggan dan tidak bersetuju. Dan kita semua sedia maklum kalau di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan keindahan surga adanya pokok dan adanya buah. Di antara pokok dan buah yang ada di surga adalah pokok korma. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, "Fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman." Di dalam dua surga itu ada buah-buahan, ada korma, nakhlun, rumman, dan juga ada delima. Abu Lubabah masih kekal tidak bersetuju untuk menyerahkan pokok korma, walaupun Nabi SAW menjanjikan ganti daripada pokok kormanya dengan pokok korma di surga. Seorang bernama Abu Dahdah mendengar tawaran Nabi kepada Abu Lubabah. Abu Dahdah negotiate dengan Abu Lubabah. Abu Lubabah, mahukah kamu menjual pokok korma kamu kepada aku dengan kebun korma aku? Abu Dahdah memiliki kebun korma. Di situ lebih kurang ada 600 pokok. Di situ juga ada mata air yang sedap, airnya jernih. Dan di situ juga rumahnya Abu Lubabah dengan keluarga. Rumahnya Abu Dahdah dengan keluarga. Kata Abu Dahdah mengatakan kepada Abu Lubabah, apa kata kamu jual pokok korma kamu kepada aku dengan bayaran kebun korma aku dan seisinya untuk kamu. Dengan tawaran yang besar seperti itu, tanpa buang masa dan tak ragu-ragu, Abu Lubabah bersetuju karena mendapatkan ganti daripada pokok kormanya dengan pokok-pokok korma yang dimiliki oleh Abu Dahdah. Maka Abu Dahdah menyerahkan pokok korma milik Abu Lubabah yang hanya satu. Diserahkan kepada anak yatim itu untuk dipotong dan meneruskan bangunan pada rumahnya. Pada ketika itu Abu Dahdah datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya sudah selesaikan masalah Abu Lubabah dan juga anak yatim itu dengan aku jual. Aku berikan kebun korma aku kepada Abu Lubabah untuk satu pokok korma milik Abu Lubabah, dan aku serahkan kepada anak yatim itu untuk dia bangunkan haid, pagar atau dinding di rumahnya." Maka baginda Rasulullah mengatakan, berapa banyak pokok korma yang Allah berikan kepada Abu Dahdah di surga. Dalam hadis ini turun firman Allah Subhanahu wa taala, "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan katsirah." Barang siapa yang menghutangkan kepada Allah dengan hutangan yang baik, maka Allah akan memberi pulangan akan hutangan itu yang berlipat kali ganda. Akan diberikan pulangan berlipat kali ganda. Apa maksud hutangan di sini? Amal yang dilakukan oleh Abu Dahdah pada keduniaan yang dimiliki olehnya sebagai hadiah dan pemberian dari Allah dan nikmat yang Allah beri kepadanya, digunakan oleh Abu Dahdah untuk menolong orang yang susah, menyelesaikan permasalahan yang berlaku antara jiran dengan jirannya, memudahkan segala urusan tanpa mengambil hak orang lain. Dia yang berkorban dengan harta yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia
dijanjikan oleh Nabi SAW balasan pengorbanan akan dunia yang Allah berikan di dunia dengan pemberian di akhirat. Kata Nabi SAW, berapa banyak pemberian Allah kepada Abu Dahdah di surga berupa pokok-pokok korma, yakni lebih daripada apa yang dikorbankan oleh Abu Dahdah yang 600 pokok korma, yang di situ ada air, yang di situ ada rumahnya. Allah berikan lebih daripada apa yang dikorbankan oleh Abu Dahdah daripada keduniaan. Di sini kita melihat bagaimana dia mengorbankan keduniaannya dan bagaimana Nabi menceritakan tentang balasan yang Allah berikan kepadanya di akhirat nanti, dan turun firman Allah, "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim." Walahu ajrun karim. Man dzalladzi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Di sini dikatakan fayudha'ifahu lahu, yakni dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai balasan yang dikorbankan oleh Abu Dahdah. Abu Dahdah kembali ke rumahnya dan memberitahukan kepada keluarganya, ya Ummad Dahdah, kepada istrinya, wahai ibu kepada Dahdah, jom kita keluar daripada rumah ini. Sesungguhnya aku sudah sedekahkan kebun korma ini dan isinya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Penonton dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian dunia mazra'atul akhirah, dunia kebun kepada akhirat. Apa yang kita buat di dunia itu yang kita petik di akhirat nanti. Oleh sebab itu kita berinteraksi dalam hidup ini pada masa yang diberikan oleh Allah, umur yang diberikan oleh Allah, dan apa saja yang berlaku kejadian demi kejadian untuk mengambil peluang pada setiap masa dan kejadian yang berlalu, apa yang kita boleh patut dapat di akhirat nanti. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda, aku melihat di surga ada orang berjalan dengan gagahnya. Karena di dunia hanya mengetepikan dahan pokok yang dia keluar, yang boleh mengganggu orang lalu terkena dahan pokok itu. Ada seorang yang ambil dahan pokok itu dipotong, selamat untuk tidak kena kepala orang. Kata Nabi, orang ini diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala dengan surga, dengan berjalan dengan mewahnya. Apa perbuatannya? Hanya melindungi orang daripada terkena bahaya dahan pokok yang melintang daripada tempat kawasan tumbuhnya dahan tersebut. Hatta berinteraksi dengan pokok ini untuk mencari balasannya di akhirat nanti. La tahqiranna ma'rufan walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Janganlah kamu memandang remeh pada perbuatan, walaupun hanya sekedar senyum kepada saudaramu. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, hadis qudsi, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Abdi, maridtu wa lam tazurni." Wahai hambaku, aku sakit, engkau tidak ziarah pada aku. Kata hamba mengatakan, ya Rabbi, kaifa maridta wa anta Rabb. Ya Allah, bagaimana engkau sakit sementara engkau adalah Tuhan? Mana boleh Tuhan sakit? Kata Allah, kamu tidak tahu ke hambaku si fulan itu sakit, yang kalau kamu ziarah kepadanya, kamu akan dapati aku di sisinya. Mengaitkan seseorang yang ingin mendapat pemberian daripada Allah, doanya dikabulkan oleh Allah, diletakkan oleh Allah kabulnya doa dan keberkatan ketika orang menziarahi sahabatnya yang sakit. Sehingga dilihat pada ziarah bukan hanya menghibur orang yang sakit, tetapi simpanan pahala yang Allah beri kepada orang itu ketika menziarahi orang sakit. Abdi, wahai hambaku, aku lapar, engkau tidak beri makan kepada aku. Katanya, wahai Tuhan, bagaimana engkau lapar sementara engkau Tuhan?
Kamu tidak tahu ke, kata Allah, hambaku si fulan itu yang lapar, yang kalau kamu beri makan kepadanya, kamu akan dapati balasan pahala engkau beri makan kepadanya, di sisi aku pahalanya kusimpan. Hambaku, aku haus, engkau tidak beri minum pada aku. Kata hamba, bagaimana engkau haus, wahai Allah, sementara engkau adalah Tuhan? Kamu tidak tahu ke si fulan hambaku itu haus, yang kalau engkau beri minum kepadanya, engkau akan dapati perbuatan kamu itu aku catat dan aku simpan pahalanya di sisi aku. Interaksi dengan manusia yang sakit, yang lapar, yang minum, yang susah, yang penuh dengan hutang, yang bermasalah, itu peluang bagi seorang hamba di dalam hidup ini untuk mendapat balasannya dengan kita berbuat di akhirat nanti. Sehingga melihat orang susah, peluang bagi kita untuk membantu dan kita pahalanya itu kembali kepada diri kita sendiri. Melihat orang sakit, melihat orang bermasalah. Oleh sebab yang demikian, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala segala kejadian peluang bagi seseorang untuk mendapatkan balasannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman, "Man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa 'alaiha." Orang yang berbuat baik maka kebaikan itu kembali kepada dirinya sendiri, dan orang yang berbuat jahat maka ia akan menanggung perbuatannya. Inna lillahi ibadan ikhtassahum bin ni'am ma badaluha limanafi'il ibad. Allah memilih hamba dengan diberi banyak nikmat. Tujuannya supaya nikmat itu dapat dimanfaatkan oleh orang lain. Yuqirruhum fiha ma badaluha. Nikmat itu sentiasa akan diberi oleh Allah kepada orang ini selagi orang itu berkongsi dengan nikmat untuk diberikan kepada orang lain. Fa idza mana'uha, kalau orang yang diberi nikmat tadi tidak memanfaatkan nikmat itu untuk dirinya di akhirat dan orang lain yang boleh diberi sedekah, Allah akan ambil itu nikmat, Allah beri kepada orang lain. Dalam hadis ini diajarkan oleh Nabi SAW bagaimana berinteraksi dengan nikmat untuk kepentingan diri kita sendiri dulu. Untuk dapat kita petik buahnya dengan simpanan pahala dengan menggunakan nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata baginda Rasulullah bertanya kepada sahabat, harta mana yang kamu lebih suka? Harta kamu atau harta ahli waris? Kata sahabat, kami lebih suka harta kami sendiri. Kata Nabi, harta kamu adalah yang kamu kedepankan, yang kamu sedekahkan. Adapun harta ahli waris yang kamu simpan. Walaupun nampaknya seseorang itu yang menyimpan harta merasa memiliki kepada harta itu. Yang tahu PIN number-nya dia, password bank pun yang tahu dia, password untuk bank online pun yang tahu dia, boleh bertransfer bila-bila masa. Dia punya kuasa pada teknikalnya, ya. Tapi bukan pada hakikatnya. Apa yang berlaku kepadanya bila ajal tiba, maka secara otomatis harta itu akan berpindah kepada hak ahli waris. Selagi harta itu disimpan. Tapi yang kekal adalah yang dikedepankan. Satu hari baginda Rasulullah SAW menyembelih kambing, lalu pesan kepada Siti Aisyah. Aisyah, agihkanlah daging kambing ini. Maknanya sedekahkan. Maka disedekahkan oleh Siti Aisyah sampai kepada bahagian shoulder, bahagian bahu kambing yang hadapan, itu bahagian yang disukai oleh Nabi SAW. Maka Siti Aisyah menyimpannya untuk baginda Rasulullah. Nabi balik ke rumahnya, maka ditanya oleh Nabi, wahai Aisyah, engkau sudah sedekahkan semua? Katanya, sudah wahai Rasulullah, semuanya habis kecuali kaki kambing. Nabi tersenyum dan mengatakan, wahai Aisyah, semuanya kekal kecuali kaki kambing. Siti Aisyah melihat daripada
zahirnya, semua habis kecuali kambing. Nabi melihat kepada hakikatnya. Yang dikedepankan, yang disedekahkan, itulah yang disimpan. Yang dimakan sendiri, itulah bahagian daripada yang manfaatnya kembali kepada diri sendiri saja. Hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian beberapa perumpamaan yang diberikan oleh Allah dalam Al-Qur'an, oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang kesemuanya itu membuka minda kita cara memahami hidup di dunia adalah hanya untuk menanam, beramal, bekerja, melintasi, melewati, menuju kepada akhirat. Itulah hakikat kehidupan. Menunjukkan betapa kecilnya keduniaan yang biasa dicari oleh orang ramai sampai menggunakan segala cara untuk mendapatkannya, diberikan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam cara memahami keduniaan yang sebenar, berbandingkan dengan amalan ibadah dan ketaatan yang membawa manfaat di negeri akhirat. Katanya, raka'atani qabla al-fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sebelum subuh lebih baik daripada dunia dan isinya. Yani kalau semua dunia ini kita punya, termasuk apa yang ada dalam perut bumi dan perut laut, semua intan, permata, semua, kita semua yang punya. Berbandingkan dengan 2 rakaat yang dilakukan oleh seseorang sebelum subuh, 2 rakaat itu di sisi Allah lebih baik daripada dunia dan isinya. Yakni kalau orang mendapatkan dunia dan isinya berbandingkan dengan apa yang Allah berikan kepada orang yang sholat 2 rakaat sebelum subuh, pemberian Allah jauh lebih baik, lebih indah, lebih nikmat, lebih nyaman, lebih berharga daripada dunia dan seisinya. Wala an aqul, kata Nabi SAW, kalau saya berkata, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi syams. Untuk saya berkata demikian, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, lebih baik daripada apa saja kenikmatan dan kekayaan yang diterangi oleh matahari. Dan di mana ada tempat yang tidak terkena matahari. Apa saja kenikmatan dan kekayaan yang dikenakan atau yang disinari oleh matahari yang ada, yakni apa sajalah kenikmatan itu, dibandingkan dengan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, simpanan yang Allah simpan untuk kalimat ini lebih baik daripada dunia dan seisinya. Satu hari Nabi Sulaiman berjalan dengan di bawah angin. Di antara tentera Nabi Sulaiman adalah angin. Saat dibawa oleh angin, lalu di satu kebun atau sawah, seorang petani sedang mencangkul. Ketika nampak Nabi Sulaiman sedang dibawa oleh angin bersama dengan dia punya jemaah, maka petani tadi mengatakan, subhanallah, ma'a'adhamu mulku Sulaiman. Gal maha suci Allah, alangkah luar biasanya kerajaan Sulaiman. Ya, ini melihat bagaimana hebatnya Nabi Sulaiman, nak pergi mana-mana, tak perlu ada transport apa, angin je bawa. Macam tu. Allah memberikan wahyu kepada Nabi Sulaiman. Kembalilah kamu kepada petani itu. Dan beritahukan kepadanya bahwasanya kata-katanya subhanallah lebih baik daripada kerajaan Sulaiman dan apa saja kerajaan yang ada. Kalimat subhanallah. Orang menyangka melihat, tapi kalimat subhanallah itu lebih baik daripada segala-galanya. Hadirin dan hadirat. Berusahalah dalam hidup di dunia ini, sekecil apapun amalan yang kita boleh lakukan, lakukanlah karena itu adalah benih yang kita tanam untuk kita petik nanti di akhirat. Jadikanlah filosofi dalam hidup ini untuk beramal saja, seboleh mungkin apa saja peluang yang ada. Kata Siti Aisyah ketika punya hanya 1 korma
diberikan kepada fakir miskin. Kata pembantunya mengatakan, ya ummul mukminin, 1 korma aja. Yani melihat kecil itu amalan. Melihat sedikit pemberian. Kata Siti Aisyah mengatakan kepada pembantunya, dalam 1 korma ini ada berapa zarrah yang ada di dalamnya. Bukankah Allah berfirman, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Sebesar biji zarrah pun dihisab. Aku bersedekah hatta dengan korma ini, aku kira berapa zarrah yang ada dalam korma ini yang disedekahkan. Ya subhanallah. Berniaga dengan Allah subhanahu wa ta'ala dengan amal. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kami yang menghidupkan orang mati, kata Allah. Dan kami catat amal perbuatan mereka. Termasuk langkah kaki menuju ke masjid pun. Yakni sekecil itu pun juga. Kaki melangkah pun ada catatan dan balasannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hadirin, hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mari kita bersama-sama menghayati ayat-ayat Al-Qur'an yang dibaca tadi, hadis Nabi Muhammad SAW yang mengajarkan kepada kita bagaimana memahami hakikat kehidupan di dunia ini sebagai jembatan menuju akhirat dan hanya untuk beramal, rehat di akhirat, menanam untuk petik buah di akhirat, dan demikian masa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita gunakan supaya kita tidak tergolong daripada golongan orang-orang yang rugi seperti mana dalam ayat yang saya bacakan tadi yang dikomentari oleh Al-Imam Syafi'i mengenai ayat tersebut. Maka dengan demikian kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberkati umur kita dan diberi ilham selalu dan hidayah untuk diberi peluang memanfaatkan masa dan umur untuk diisi dengan ketaatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan tidak berlalu 1 saat, 1 masa, 1 hari, melainkan ianya menjadi lebih baik daripada sebelumnya dan yang akan datang menjadi lebih baik daripada yang kemarin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan filosofi dalam hidup itu menjadikan hari esok lebih baik daripada hari ini sampai ke akhir hayat kita, sehingga kita dapat meraih, memetik apa yang ditanam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita taufik dan hidayah. Hadza billahi taufik. Saya serahkan kembali kepada Al-Fadhil Al-Ustaz Hafidh. Barakallahu fikum. Jazakallahu khairan katsiran Al-Fadhil Habib Ali Zainal Abidin hafizahullah taala di atas penjelasan, kupasan dan perkongsian berkenaan dengan dunia mazratul akhirah. Dunia ini kebun akhirat yang sulami dengan